Вахе езар, цун чам хилар, из боча хилар белгалхул сага вахара наькъашка хьежача. Шийна тӀехьа хоза лар ютташ, тӀехьа хьаэца масал долаш, пайдане хӀама дутта хьаькъал долаш нах. Вай зӀамигача къама юкъе уж мо бола нах къаьстта лерхӀаме ба, цар сий лакха лоаттадеш хиннад. Из иштта хила а декхар да, хӀана аьлча цар йоаржаю сердал, дунен Ӏилма довзийта. Царех цаӀ ва ала йиш я тахан вайца воаца Кхоартой Товбота Ӏаьла. Халача хана дийша а дийша, ший Ӏомадаьр наха дӀа а хьийха, доккха беркат доаржадаь, дукхача шерашка хьехархочун говзал караерзаяь саг ва из. Итт шерашка наьна мотт хьехаш, цунцара безам берашта совбоаккхаш, къахьийгад цо. Товбота Ӏаьла яхаш вар ер къонах. Вай гӀалгӀай, дий хьона, цӀадаьхкача хана, Инаркъе, дий хьона, эггара хьалха, дий хьона, иштта хьалха, тӀехьа иштта, дий хьона, даьхкад тхо, даьхкача 57-м году ишколе деша хайра со. Ишколе, дий хьона, деша со вагӀаш, тха директор, дий хьона, хӀирий яр. Е Ӏаьла завуч вар, заместитель. Дукха юкъ яле из хӀирий, дий хьона, йоккха саг яр из, дий хьона, цамогаш хинна. Из, дий хьона, дӀаяьлар, дӀаяьлча, директор балха эттар Ӏаьла. Ӏаьла фу саг вар аьлча, хоза гӀулакх долаш, берашта чувоха ца деш, къахетаме волаш, кӀаьда хьехам болаш, боккхача багах бехк болаш, харцахьа лелаш болча ученика бехк боаккхар. Хьанех, Мухьмад, сона иштта, дий хьона, хетавац хьо. Мо вахав хьо. Хьай портфель, дий хьона, баьца юкъе, дий хьона, Ӏокхесса, Ӏилкъе мо вахав хьо. Кхы ма гӀолахь, дешалахь, деше саг хургва хьо. Хьехам бора. Ший цӀен дезалхочоа беш бола хьехам бора. Дика къонах ва аз аьлча хӀама дац, дика къонах хиннав из. ХӀана аьлча, Ӏодахале, директор ишкола волаш, Ӏодахале. ЦӀавена тӀехьа постоянно директор ишкола волаш, грамотный волаш, наха хьехам беш, наха укхо яхар хьаэцаш, наха лоархӀаш къонах вар из. Къонгаш, мехкарий, укхо хӀама хьабаланданар, ше мо грамотный волаш, деша тӀехьа дӀаболабенна. Кхоартой Товбота Ӏаьла ваьв 1920-гӀча шера Къаскъаме. 1928-гӀча шера цо дийша чакхйоаккх Буро тӀара хьехархой техникум. Из хьалхара выпуск хиннай. Цу замах тӀех дика лоархӀаш дешара кхуврч хиннаб из. Дукха вай Ӏилманхой, йоазонхой хьабаьннаб. Дийша ваьнна дукха ха ялалехь, из дӀахьожаваь хиннав Инаркъерча йиза йоацача ишкола кулгал де. Цига хьехаш хул из. Диъ-пхиъ шера ишколе болх баьчул тӀехьагӀа Ӏаьла хьожаву Ачалкхера района дешара отдела кулгалхо, вешта аьлча, районо хьаким ву цох. Цу хана цӀихеза хул МагӀалбикера ишколаш, дешара йоккха терко еш, толамаш доахаш. Вай къам мехках даьккхача хана Казахстане дола бераш хьагулдеш, царна гӀалгӀай мотт бицлуш боацаш къахьег цо. Эггара лоархӀаме дола хӀама да из цу халача хана. Меттацара вай хийра доале, къаман хӀама тишлургдолга дика кхетадеш хиннад хьехархочо. Диго хержа болх бита ха енаяц Ӏаьлийга. Павлодарски областе Розовка яхача юрта ишколе хьийхад цо. 1957-гӀча шера бокъо яьнна вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа юха а ше хиннача ишколе кулгалхо хул цох. Ший наӀарга ухаш, бераш ишколе арадоах цо, вай кхоане дешарца йолга ховш ше хиларах тара. Да, 1924-гӀча шера деша эттар тха да Буро тӀа гӀалгӀай хьехархой кийчбеш йолча техникуме. Цига ше деша ваьгӀа шераш чӀоагӀа йоккхача йовхалца дувцар цо. Шийца деша баьгӀача ший новкъостех дувцар, шоашта хьехаш хиннача Беков ДордагӀа Темботах, эрсий мотт, литература хьехаш хиннача Абрамова Виктория Константиновнах дувцар дас. Ӏаламате цу хана денз меттаца безам болаш, из метта говзал тохкаш, ха гӀерташ, дукха къахьийгадар тха дас. ХӀаьта техникум 1929-ча шера йисте яьккхачул тӀехьагӀа, ала йиш йолаш да, цу шера дийша баьнна, цу выпусках мел хинна болаш бола гӀалгӀай, из вай эггара хьалхара гӀалгӀай интеллигенци я аьнна. ДукхагӀбараш царех йоазонхой хилар, цӀихеза поэташ хилар, халкъа поэташ, халкъа йоазонхой, цхьабараш хьехархой хилар. Тха да ше из техникум яьккхачул тӀехьагӀа тха юрта хӀаьта хьайийлла школа хиннай, цига хьехархой боацандаь, ше цига хьахьожавайтар оалаш вар. Цунца деша баьгӀачарех ба вай гӀалгӀай йоазонхой Боазаркнаькъан Идрис а, Осмийнаькъан Хьамзат а, Зязикнаькъан Бахьаудин а. Иштта шоайла барт болаш, иштта шоай меттаца безам болаш, из кхувш йоагӀача тӀехьен цу меттацара безам совбаккха уйла йолаш, безам болаш, иштта шоай балхаш дӀадоладаьдар цу техникума яьккхача кагийча наха. ТӀаккха Инаркъе хьавена укх ишколе, цхьа ишкол мара яцар, бархӀ шера хьехаш йола ишкол яр из, эрсий меттала аьлча, восьмилетняя школа. ТӀаккха 1929-ча шера из хьавеча, кӀаьнкаш мара из ха деша байташ мича бар. ТӀаккха сов чӀоагӀа юртарча наха, нах лоархӀаш саг вар из, цун сий дора, цо аьнна долаш, ну, дийша нах кӀезига хинна хилар хургда из, цо аьнна долаш дола дош, из гӀулакх цо аьннар чакхдаккха дезаш санна хетар, ше наӀарга ухаш, эггара хьалхара укх юртара йиӀигаш, кхы мехкарий деша арабаьхар цо цу школе. Тхо зӀамига долча хана сона дагадоагӀа из, тхоай цӀагӀа дувцаш хинна, цох тешаш, цар дешар. ТӀаккха 1933-ча шера болх беш цхьа диъ-пхи шу мара даьннадацар, къона вале а, Ачалукский район лоархӀаш яр ер, тха да заведующий районным отделением, районо балха вахийтар, тӀом тӀахьалца, тӀабаллалца цига болх бир цо, 1944-ча шера ший халкъаца тӀакхаьча бала ла бийзар. СибрегӀа Ӏовахачул тӀехьагӀа тха нанас оалаш хезаяр со, каст-каста тӀехьа тохаш санна оалар цо, нах наькъа хӀамаш кийчъеча хана ер галеш дизза кинашкаш чудехкаш вар, чу гулдеш вар аьле. Ше Ӏодихьача кинашкашца цу хана комендатурас чӀоагӀа таӀазар лоаттадеш ма хиннадий, цхьаккха тайпара из дӀахьеха, уж бераш цӀагӀа чугулде таро йоаццашехьа, массаза а, хӀанз хьаихаш тха цига наха а цунна баркал ала, тхо цӀадаьхкачул тӀехьагӀа дувцар из. Лечкъа хьехар цо. Массаза а оалаш вар йоах, цхьа зама, цхьа ха йоацаш хӀама дац, гайна ганз вай цӀагӀа ДегӀастен цӀадаха деза, ер мотт бицбаь, гӀалгӀай Ӏаьдалаш, гӀалгӀай гӀулакхаш дицдаь вай тӀехье цӀайигача, вайх фу хул хац аьле, цудухьа вӀашагӀтехий. Из цун цӀагӀара из сарсарахь берашта а, цар даьшта-ноаношта а вай багах бувцам произведенеш хозар, вай дай хоза гӀулакхаш дувцаш произведенеш эшар, мотт Ӏомабора, массайттаза таӀазар дир, массайттаза вахаш йола моттиг хувца а йизар яхаш дувцар цу теш хиннача наха. ЦӀадаьхкачул тӀехьагӀа пенсе вахалца юха а цу школе болх беш пенсе вахар, иштта цо хьийха, хӀанз а юрт болаш ба нах. Кхоартой Ӏаьлас деша баьгӀа хиннаб вай къаман юкъе гӀарбаьнна наха бовзаш бола йоазонхой Базоркин Идрис, Осмиев Хьамзат, Зязиков Бахьаудин. Цу хана денз царцара бувзам хоад ца беш, массахана вӀаший дагабувлаш, метта къоргаленаш йовза гӀерташ, шоашта гучадаьннар дӀаяздеш, зӀамагӀбараш цунах дӀакхетабеш, цхьана къахьийгад цар. Тха дас ший новкъосташцара, шийца деша баьгӀача новкъосташцара гаргало цӀаккха юташ вацар, тха цига каст-каста вӀашагӀкхетар хулар цу йоазонхошца. Сона дагавоагӀа Идрис тхайцига хинна а. Сона дагадоагӀа тхайцига Бахьаудин, цул совгӀа Дашлакъа Малсагнаькъан, орцахо, уж, бакъдар аьлча, хӀанз дагадоагӀац сона, малагӀа гаргало яр, цхьа гаргало йолаш бар уж тха даьца. Царца хьунагӀа иха Инаркъера, хьо хоза я яхаш, уж ийца бахача, цигача царца хьунагӀа яха, хӀаьта малагӀчун дар дагадоагӀац сона, бӀарсаьнаш дайна, уж кора ца доагӀаш хьунагӀара яхар, уж сона корадаь, уж моменташ дагайоагӀа сона. Цар сий деш вар, цар лоархӀаш вар, хьагуча планах тха да царел воккхагӀа хилча санна хет сона ший нийсархойх. ХӀана аьлча Осмиев Хьамзат 10-ча шера яр, 1903-ча шера ма вий, иштта сий дора цар. Тха даь из гаргало чакхъяьлар цун, сона дага мел доагӀа, могаш воацаш ер мотт бисача хана дукха новкъостий, дукха. ТӀаккха цул совгӀа эрсий дешар дешарал совгӀа Ӏарбий дешар дийша хиннав ер, тӀаккха дика ховш хиннав Къуръан, Ясин, ше дола хӀама, лазар кхийтта мотт Ӏовижачул тӀехьагӀа из ше мел дола хӀама кердадаьккха, дагахьа Ясин дешар, из бусалба дешар кердадаккха, из дагадоагӀа сона. ХӀанз укх шера май бетта 40 шу доал тха да дӀаваьнна. Ӏаьлацара лерхӀам дешархой боккха хиннаб, берий оамал дика йовзаш, царца юкъмоттиг хоза лелаяьй ишкола круглахочо. Йоккха говзал йолаш хиларах, цун мотт кӀаьда, мерза хилар бахьан долаш, бераш сиха дӀаэцаш хиннаб хьехархочун хоза хьехам. ХӀара бера оамалга хьежжа, цун сакхетамга хьежжа болх лелабаьб кӀаьда ца луча хьехархочо. Ӏаьлас хьийхараш, цо нийсача новкъа баьхараш кӀезига бац тахан вайна юкъе. Саго хьаийца Ӏилма, дунен хьехам даим цар вахаре накъадоал. АллахӀа аз ваӀда дар аьлча, цу Ӏаьлий ученик хинна саг ва со. Тхо цӀадаьхкача хана, в 59-м году школе вахача, из директор школы волаш, 12-й средней школе вар, преподаватель вар из, тха хьехархо вар. Цига из фу аргда цунах, из дика хьехархо вар, тӀаккха грамотный вар чӀоагӀа, дий хьона, ховш вар ший предмет дика. Тхо цо дика хьеха-хьехар, эздел Ӏомадора, хоза гӀулакх Ӏомадора, хьехар дика дора тхона цо, хьакхета долаш. Иштта саг вар ер Ӏаьла, дика саг вар, Ӏадда хӀама ца дезаш. ТӀаккха воккха саг ма варий из. Иштта вӀашагӀкхийтача, тхо кхоартой дика мо хилча, вӀашагӀкхийтача, цига метте хайша багӀача наха хьехар а деш, хоза гӀулакх бувцаш, дика воккха саг вар, лелача хана. ТӀаккха АллахӀа хьаяьнна тӀехье дика я, берригаш дийша болаш. Цун йоӀ Марет Алиевна яхаш яр, из я йолаш я, директор школы хилар из Ӏаьла дӀаваьлча. Со а цунца болх беш хилар цу школе. Династи яхар я, гӀазкхий меттала аьлча, еррига хьехархой ба ераш, цу Ӏаьлийгара хьаболабаьнна дезал, дезалий дезал тӀехьа хьехархой болаш, цу школе болх беш, дӀа городе болх беш хьабаьхка ба. Ӏаьдала болх, гӀалгӀай гӀулакхаш, дезал кхебар дика вӀаштӀехьадоалаш хиннад сийдолча хьехархочун. Дукхача дезала да хиннав из. Виъ воӀи ши йоӀи кхедаьд цо. Тахан Ӏаьлий къонгаш Даьла кхеле дӀабирзаб. Шоай дас лелабаь болх безабенна, цун ларах дӀабаха хиннаб Ӏаьлий ши воӀи ши йоӀи. Иштта цар дезалаш из дикка хержаб. Вай мехка дикагӀа болча хьехархошта юкъе я цар цӀераш, бовзаш, безаш хьехархой ба уж. Беркате дешара кхурч Ӏаьлий цӀен юкъера болабаьннаб, шоаш хьабеш бола болх цӀенхашта бе гӀерташ, бераш хьамсара долаш, дешара тӀехьадиса бера къаьстта терко еш, вӀалла кӀаьдбалар фуд ца ховш хьабоагӀаш. Ӏаьлех, дий хьона, хьаваьнна волаш ва маӀа кхал, образовани йолаш, вайнаьха хоза эздел, гӀулакх долаш, шоашта доал дӀабаьнна болаш ба, дий хьона, дезал, шоай дезал лартӀара ваьннар, дий хьона, човха а веш, меттабоалабеш, иштта, дий хьона, тха юртара, дий хьона, кагий нах. Цун тӀехьено Марет Алиевна яхаш я из, укх чу я из. Къонах мо, маӀа саг мо, доастам йоацаш, кӀезига йоацаш, хьехам болаш, хоза гӀулакх долаш, поселенеш денна, дий хьона, чакхъяьнна, хӀанз, дий хьона, Ӏаьдало, дий хьона, хоза баркал аьнна, дий хьона, ший цӀагӀа я из хӀанз йоккха хилара. Иштта, дий хьона, цун, дий хьона, маӀа дезала, маӀача наха аргда аз, Ӏалихан яхаш вар, воккхагӀа воӀ вар из. Ший коа бежан леладеш, учитель волаш а, хьехам беш волаш а, дезал кхебаь. Уж дезал, дий хьона, арме а бахийта, арме хоза, дий хьона, шоай тӀехьа тешал долаш, цӀа а баьхка, шоай балхашта болаш, болх беш, хӀанз боккхий хинна. Тха юрта, дий хьона, тхона накъа болаш, дика а долаш, вонта а болаш, иштта, дий хьона, хьабоагӀаш ба. Иштта къонах вар Ӏаьла. Ӏаьлас, дий хьона, хьалха доаккхар жи, шоашта тӀаяле е шу дохке дешалаш, шоашкара, дий хьона, кераста вале а, бусалба вале а, моллагӀча къаман вале а, шоашкара хоза гӀулакх бӀаргадайталаш. ГӀалгӀай да вай, древний къам да вай. Вай къаман, дий хьона, эздел, сий вож леладе деза вай, вож латта деза вай. ЧӀоагӀа хьехам бора, амар-нахьи дар, хьалха доаккхаш вар из. Дика хӀама, хоза хӀама дӀадоаржадеш вар, из саг вар из. Са да Товбут Ӏаьла Кхортой. Вай цӀадаьхкача хана, 57-м году, цу школе хӀире яр, из хӀире дӀа ма яьннинге, дукха хиннадацар из хӀире, гӀалгӀай цӀи ма баьннинге, дӀабахар хӀире бергаш. Цу 57-м году цун трудовой книжка да вайга. Цу хана приказом ӀотӀатеха, директор школы вайта ва из 57-м году. До 64-го года цига директор болх баьб цо. Цул тӀехьагӀа одновременно гӀалгӀай мотт хьехар цо, директор школы вар из цу школе. Цу 64-м году пенсе вахар из. Директор тхоай да волча хана, селла цун из гӀалгӀай мотт безаш, из наха везаш, цун кӀаьда оамал сайна бӀаргагуш, се зӀамига яле а, цу хана а сай цун никъ хьалаца безам болаш, цунга хьожаш хулар со, цунгара оамал, руководителя оал-кх вай, цун оамал хьаэца безам боагӀаш, мишта бу цо болх, зӀамига яле а, нет-нет, хьожаш хулар со, тӀехьа накъадаргда ма дий сона ер укхунгара ер хӀама хьаийцача аьнна. Цул тӀехьагӀа из пенсе ма ваханге, из Костой Муса яхар директор хьатӀавера, до 71-го года болх бир цо, 65-м году хьатӀавена из, 71-й год кхаччалца. Со цу хана заочно уже деша ягӀар, вай Чечено-Ингушский университете деша ягӀар со. Со лекце ягӀаш наӀара пӀелг техар. ТӀаккха хьачухьежа аьлар учитело: «Картоева Марет Алиевна яха саг ягӀай укх чу, дукха ма бий цу хана, хьайна ма хой хьона сесси йолча хана». Со я из, аьнна, со хьагӀатта, со дӀаараялча, тха Малгобекский начальник управления вар Цечоев Закрей Гарсеевич яхаш. Хьо йолча горком партии направлени енна, Министерство образования хьавайтав со, хьо хьаехаш я Министерство образования. Со цу хана завуч по начальным классам болх беш яр вай укх школе, 12-й школе. Хьо директор хьожа решени хьаеннай, горком партии ма дий цу хана назначать дар, дӀавоаккхар, хьавоаккхар. Цар из решени хьаийца, тхо министерстве дӀатӀадахача, сона приказ техар, аз чӀоагӀа дехар даьдар аз. Со хӀанз йисте йолаш мара яц, ма йохийта со, аьнна. Но аз дӀалелабаь никъ, аз беш хинна болх, завуч болх хала ма бий из. Из шоашта бӀаргабайна, шоаш решени принять даь хинна хургда-кх цар. Со директор школы дӀатӀахьожар, до 2014 года аз цу чу болх баьб, директор школы йолаш, сай учитель биологии йолаш. Но из тха да дийна волча хана цо хьехаш хинна из гӀалгӀай мотт. ЧӀоагӀа хоза хетар сона из. КӀаьда хоза мотт ма бий гӀалгӀай мотт. Но аз дӀаийлача, сона хьехалургбоацаш санна хетар сона, могаргдоацаш санна. Цу хана сай нигат дир аз, се химик-биолог се хургйолаш. Из бахьанца аз хьаийца ма полностью цу тхай даь никъ хьаэца безам болаш хиннаяр со. Наьна мотт яхар эпитет я аьлар Ӏа. Цул совгӀа кхы Ислам, фу я из эпитет хинна ца аш? Дийна дар да, тӀадерзар да из, дий, къамаьл да цо наьна меттаца, из са доаллаш волаш санна, ше дувцаш долча къамаьлах из кхеташ санна, из дийна дар да. Эрсий меттала фу оал вай дийна дар? Олицетворение, олицетворение. БиалагӀа бола мугӀ бешал, Залина, Ӏа. Тхо дезал, 27 цох хьаваьнна дезалхо тайп-тайпарча ишколашка, районе, кхыча районашка хьехаш ба, дукхагӀбараш меттаца шоай професси къоастаяь хьехаш ба, хӀаьта хӀанз оаха дагарйича, еррига тха хьехархой стаж тха цӀена дагарйича, 400 совгӀа шу стаж я тха, из тха даьгара хьадаьнна беркат. ВиӀий бараш ба хӀанз учителаш болаш, деша багӀаш ба, дийша баьнна ба. ЙиълагӀа поколени я тхо хьехархой. Да ва, тӀаккха цунна Ӏобаь тхо да, тха дезал ба, цар дезал ба хӀанз хьехархой хинна болх беш. Бакъдар аьлча, тха да цӀаккха оалаш вацар, шох хьехархой хила деза аьнна. Хилча-м цунна из дезаш дола гуш дар, хӀана аьлча йӀовхалца цу меттах лаьца дувцаш хилар, цӀагӀа а тхона из хьалхадоаккхаш, ца ховр эрсий меттала дош аьлча, из тоадеш, из хьавара. ХӀаьта тха нана сох чӀоагӀа лор хилча ловш яр со, эггара зӀамагӀа яр тха ялх дезалхо, ворхӀ дезалхо вар, цаӀ-м дӀаваьлар, дукха ца вахар. Пхи воӀи ши йоӀи дар тхо, со эггара зӀамагӀа йолаш, нана чӀоагӀа сох лор хилар дезар. Ну, со, бакъдар аьлча, зӀамига йолча хана денз из меттаца айса стихаш язъеш, айса дувцараш кхоллаш, безам бар-кх са, сона хац, дийша яьлча, сона хьалхашка хаттар оттанзар, мичахьа еза аьнна. Аз сай документаш, цу хана Нохч-ГӀалгӀай пединститут яр из, цига дӀа а деллар, со атта чакхъяьлар, со атта дийша яьлар, сайна из мотт ховш хилара. Се дийша йисте ма яьлла, бакъдар аьлча, укхаза цӀа ялехьа, Шолжа-ГӀалий тӀа педагогически техникум яр хьехархой кийчбеш. Пхе шера цига хьехаш хилар со, юха цигара цӀаеначул тӀехьагӀа таханарча денга кхаччалца укх ишколе хьехаш хьайоагӀаш я. Бакъдар аьлча, аз хьийха дукха гӀалгӀай мотт хьехаш, дукхагӀа бола укх школе гӀалгӀай мотт хьехаш бола хьехархой са дешархой хинна ба, кхыча школашка а ба, ну, уж дика хьехархой ба аьнна хет сона, хӀана аьлча цар а шоай ларах шоаш мо дика дешархой кийчбаь, уж а дийша баьнна тха школе хьабаьхка, деша багӀаш ба. Тайпан наха а, юртахоша а лоархӀаш, сий деш хиннав Ӏаьла. Дунен Ӏилма Ӏомадаь нах цу замах кӀезига хиннаб. МоллагӀча чолхенеча хӀаман хаттар эттача метте Ӏаьлийца дагабоалаш хиннаб юртахой. Хаьттача дала жоп толаш, безачоа тешаме оагӀув болаш, цхьаккха хӀаман вез ца луш, наха атта волаш чакхваьннав Кхоартой Ӏаьла. Ӏаьла сона дагавоагӀа, дика сибата иштта дагавоагӀа сона, ну, гӀулакх хинна, близкий гӀулакх хинна, учитель хинна, директор хинна дага ца воагӀе, ну, дагадоагӀа сона дика, бакъдар аьлча. Наха дехьара-сехьара хӀама оалий цох. Иштта чӀоагӀа дика директор вар, хӀаман доал де саг вар, хӀама леладе саг вар. Массане хьоавеш ва-кх из боккхагӀчар, иштта тхьовра денз тхога хьааьнна, иштта даим цӀена хьоавеш, хьоавеш, сайна дагадар ма дий, ну, гӀулакхаш хинна нах бий цунца. Именно цунца гӀулакхаш леладаь болаш ба, цун ханара бола, цул кӀезига зӀамагӀа бола нах хьааларах. Иштта дика хӀаман хьисап долаш, доал деш, хьаькъалца волаш, бӀехьехам болаш, дика къонах оалаш, цунца хӀама леладаьчар оалаш, хеза ва со, бакъдар аьлча. Даьла, хьехархой яхар, вай тӀехьенна хьаькъал, тӀехьенна хьахургбола нах, Ӏовдал боацаш, хьаькъалца болаш, берий хана денз дӀакхетабеш, иштта ког оттабеш моттиг ма йий из, дешара школера яр, хьехархой моттиг. ТӀаккха цу Ӏаьлас леладаь дола хӀама леладаь дезал бар цар. Болаш ба, мехкарий бараш, къонгаш бараш, белхаш леладаь, хьаькъалца болаш, нахаца тарлуш, наха дукха гӀулакх долаш, шоай нах безаш, ший къам дезаш, иштта харц ца лийча, иштта аз кхетачох, иштта цхьа наха чам болаш, дикка дий, хӀанз оаха тахан дӀабаьннар ма бий, ше вар дӀаваьннав царех саг ва, са вац къонгех, ши йоӀ мара. ХӀанз цар леладаь дола хӀамаш а дий, нах вӀашагӀкхийтача оаха дикан монта, иштта хьанехка дайна аьле, иштта иззал цхьа дий, нах лоархӀаш, нах безаш, дезал бар цун бараш, бакъдар аьлча. Эггара дикагӀа саго укх дунен тӀа шийна тӀехьа хоза, сийрда цӀи йитар да. ТӀехьа тӀабоагӀараш хьокхам болаш хӀама да из. Беркате дезал битар да. Из деррига вӀаштӀехьадаьннад Кхоартой Ӏаьлий. Юртахоша а, мехкахоша а еза лелаю цун цӀи, дицлац цо даь дикаш, нийсача новкъа бахар, дешара тӀакхебар. Хьехархо сийлахьа грамоташца, еза цӀерашца белгалваьккха хиннав. 2003-гӀча шера Кхоартой Ӏаьлийна вай мехка езагӀа йола «За заслуги» яха орден енна хиннай. Дала Ӏалашваьчарех вола сийдола хьехархо.